So gauna au votobo'o, so gauna au bale a kina, au bale ale kina tu ga ai, au lai vakara ka io kina. Au rawa mai kina ka io, au vaga a kina ga i i, i i ga ni togo. Au tola vani, au covia, au musuku na isele, a ga kina basoga, au kai tou vaga a kina kina mo kisoro mai kina ka io. Na siga na noa, au i ga ku cakacaka i vale, au sa gole seme mai ma asawa. Sa a vuli iko vei au, sa kere iko mai mo rua ni kare e rua, se olua ka io, e rua ka rauti vai mata lala. Kena ka olu ni ki kara au koi lako yani, sa tabe iko mai a tu ga ka io. A kuma kete ni volivoli aki, io ga mai Savusavu. Tou vai moce ni Aranavi, lai moce ni tu ga koro i yacana ko Kiobo. Kena vulaci au voto na basi na 6, lai voli aki sara i Savusavu. Io na gauna koi ni tou lai Savusavu, e 20 a dola tu ga kilo. Oi na vula sa oi, au a tara ka io, au a rawa a mai kina inika tu ga ka io. Lai varoa kina kulewa ni vuvale e rawa kina e 200 a dola. Tau au tana na ubu ni vamisinari, me bale iko a ruka bole. Me voli kina ruka bula ni mavuvale, a suka, su. E maka ni ka rawarawa vei au mo varea kina a yaga ni ku mo vakare a ka io. A ka io, e yaga me bale a drou vuli a luveku. E mo mai na kuluma ua, me yacova vei yago ni tugatuga ko e sa baki 20 ka tuga, a drou vuli, e rawa ga mai na ka io. Ni tou lai tara ka io, a ka lalai e tai u. E so vei mami eratou lai cina, au tou mai vuici vo ira, mo tou tana ua ka io lalai. Kori sara ga na kai yaga mai muri me ra susu. Au sa ka ga me ka lelevu, au sa tani ira o na ka lalai me bale a siga ni maaka. E maka ni mosi i au. Bale a niu kila, keu na ka mai au sa vakayavuaki na iko, a ka io i Vitogo. Au namaki na iko ga me na so, me ra na vuli, me ra keu kui sosomi, me ra na rawa ni omana iko ga, a vakara ka io au cakava iko ya. Ni bula, ni mata vinaka mai ena bogi vinaka edai, na gauna vakarautaki na Qoli Vakamatau. Vukelulu na ika14 ni siga ni vula o Julai, 2021. Eda veivakabulataki tale tiko ga vei ira na noda era sema tiko mai ena noda veiyasana e 14, ena noda vakatulou saka tiko yani ki na veidela ni yavu vakaturaga ena noda vanua ni sema tiko mai ena bogi nikua. Da vakavinavinaka ki na veitokoni ni LMMA, se na Locally Managed Marine Area Network, na FLMMA, se na Fiji Locally Managed Marine Area Network, kei na nodratou veitokoni na Pacific Community, se na SPC, na European Union kei na matanitu o Sweden, ena veitokoni ni Pacific European Union Marine Partnership Program, kei na Oceans 5 Vibrant Oceans Initiative, kei na nodratou veitokoni. Ena bogi nikua, da vakavinavinaka tale ga na veitokoni Wildlife Conservation Society, ena nodratou solia tiko na nodratou gauna me bau mai dua na nodratou vakalesilesi me veitalanoa vata kei keda ena bogi ni edai, ena vuku ni ulutaga sa vakarautaki. Au kila vei keda na sema tiko mai na bogi nikua, sa ikava ni macawa ni kena cici tiko na Qoli Vakamatau ena vatavata ni veitalanoa ena Facebook. Kila ni matai ni rua na macawa, ia tiko na veitalanoa ni kena maroroi na noda yalayala, ni kena vakatabui tiko na qolivi ni kawakawa kei na donu. Ka da vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni veitokoni, levu na taro e yaco tiko mai, Levu era solia tale tiko ga na nodra vakanananu me baleta na veitalanoa, me baleta na kawakawa kei na donu. Da kila tiko ni vula o June kei na vula o Sepiteba e gauna era dau vakasucu kina, ra sosoqoni kina vakaqeleqelena o ira, o rau na ika e ruarua oqo, ka levu na gauna, na gauna vaka oqo era dau qolivi kina. Ka sa tiko na vakamamasu vei keda eda sema tiko mai na bogi nikua, ka sa kilai levu tale tiko na veivakararamataki ena vatavata ni veitalanoa ena volamata, na noda maroroya na ika e ruarua oqo. Ka sa vakavinavinakataki tiko vakalevu vei ira na noda era sema tiko mai na nodra veitokoni. E tiko tale ga eso era sega ni veivakadonui kina, me baleta na kena maroroi na ika e ruarua oqo. E sa tiko na nuinui ni da na rawa ni da kila deivaki na bibi ni ka sa yaco tiko ena vuku ni kena sa lutu sobu tiko ga na nodra vakawa na ika e ruarua oqo. Na macawa rua sa oti me veitalanoataki tiko na tabu. Kila ni tiko na noda vula e dokai kina o vuniwai Semisi Meo, vaka kina vei iratou levu tale ra kauwai vakalevu ena vuku ni kena maroroi na tabu se na veitalanoa ni tabu, se cava li mada na tabu. Vei ira, vei keda na sema tiko mai na bogi nikua, ni se sega tiko beka ni kila na veitalanoa ya, ena tiko na vatavata ni veitalanoa ni Facebook, na veitalanoa ya, kevaka ni lako na 4FJ Movement page, ni na rawa ni raica kina. Ena bogi nikua, da marau vakalevu ni ratou tiko, na tiko vata na nodatou veitalanoa na bogi edai, e tolu na marama, eratou kena dau sara ena kena maroroi e dua na sasalu ni waitui ka dau marautaki sara vakalevu vei keda, sa i koya na qara. Au na veivakabulataki mada vei iratou na nodatou vula e dokai, eratou sema tiko na bogi ni siga nikua. Au kila ni na raici iratou toka na nodatou vulagi na bogi nikua, sa toka na yacadratou. Au na veivakabulataki mada vei marama tau Ana Ciriawa, e Fisheries Officer tiko ena Wildlife Conservation Society. Ka vakavinavinakataki vakalevu ni rawa ni tiko vata na nodatou veitalanoa ena bogi nikua o marama tau Ana. Au na qai solia na gauna me na vakamacalataki koya kina. Sema tale tiko ga mai mai na yatu e Sa Balabalavu ena bogi nikua na noda veitalanoa o marama mataqali Lavinia Naivalu, sema saka tiko mai na matanitikina ni tikina o Nacula, ena koro tale ga o Nacula, mai na yatu Yasawa Balabalavu. Sema tiko mai vei kedatou na bogi ni siga nikua. Ka vaka kina vei Tarusila Veibi, e dua eda sa dau rogoca ni vosavosa mada tale tiko ga ena retio ena bogi nikua. Sema sara tiko mai Bua Lomanikoro, kila se ni laurai tiko marama tau. Io, kila ni na vale ga qo sa na sema tale ga mai, na qai sureti koya me na vakamacalataki koya. Tiko tale ga na nodatou veitalanoa na bogi nikua, noqu itokani vakacakacaka Alumeci Nakeke, ka keirau na veitalevi tiko, da na veitalanoa vinaka tiko na bogi nikua ena vuku ni ulutaga ni sasalu oqo na qari ena kena maroroi vata kei na kena qolivi ena noda vanua ena bogi nikua. Au sa na solia sara na gauna vei iratou na nodatou vulagi dokai ena bogi nikua me ratou na vakamacalataki iratou mada ga vakalekaleka se bera ni na cavu kalawa yani kei na nodatou veitalanoa ena bogi nikua. Na tekivu mada ga vei marama tau Ana, ke rawa ni vakamacalataki kemuni mada ga vei ira na noda era sema tiko mai ena bogi nikua. Vinaka, ni sa bula re. O yau ga o Ana Ciriawa, au gone yalewa ni Nasau, na vakasiga mai Bua. Au susu tu ga mai Nakalou mai Macuata. Au vasu sara i na koro Rara, na tikina o Yakete mai Ba. Au cakacaka tiko na Wildlife Conservation Society, sa yabaki rua oqo na noqu veiqaravi. Kau liutaka tiko na project ni mud crab fattening and management ena tabana ni fisheries ena Wildlife Conservation Society. Vinaka. Marama tau mai Bua, sema tiko mai Bua Lomanikoro. Vinaka, ni bula re. O Taru Veibi ga e Bua Lomanikoro. Au qukatu a Yasi, au qukatu salusalu a Bua. Kequ magiti a Dalo, kequ manumanu a Kaisau, kequ qoli a Tovici. Au veiqaravi tiko ena Fiji Locally Managed Marine Area Network ki Viti na FLMMA. Au veiqaravi tu vei ira marama se Women in Fisheries Rep ena loma ni yasana e 14 ni noda vanua. Sa ikavica ni yabaki au qava tu, ikalima ni yabaki ni au qava tu mai tutu ni Women in Fisheries Rep ena tabana ni Fiji Locally Managed Marine Area. Au veiqaravi vata vei ira ga eratou WCS, au cakacaka vata voleka kei Ana Ciriawa, au dau vulagi vei ira tiko ga ni bogi nikua. Vinaka. Sema tiko mai na cula ena bogi nikua, me na vakamacalataki koya tale ga vei keda. Cola vina Riki, na yacaqu o Lavinia Naivalu. Na tikina vakaturaga o Nacula mai Yasawa. Au veiqaravi ena loma ni vitu na koro. Dua na ulutaga levu e qaravi tiko ena loma ni neitou tikina na kena maroroi na neitou yaubula. Keimami duavata tiko kina na lewe ni koro e vitu, na stakeholders taucoko e tiko ena loma ni tikina, vata kei na veiotela taucoko e vakarurugi ena neitou loma ni tikina, na ulutaga levu ni marine conservation. Au vakavinavinakataka niu sureti tiko ena nodatou veitalanoa ena yakavi nikua, ena veivuke sara vakalevu. Na noqu na vakarorogo tiko vei marama tau Ana, vei kemudou na wekaqu mai Bua, ena vukea vakalevu na neitou model sa tiko oti tiko. Na noqu na rogoca na nomudou italanoa ni nomudou maroroya na nomudou yaubula mai na yasana vakaturaga o Bua. Vinaka vakalevu na veisureti. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu marama mataqali. Au sa na solia sara na gauna oqo vei noqu itokani Alimeri Nakeke, me na talanoataka mada ga vakalekaleka vei kedatou na qoli vakamatau se na 4FJ Fish Smart Campaign, na vanua sa tiko kina, vata na nona veiwekanitaka ena vuku ni kena mai tauyavutaki na veitalanoa oqo se na kena mai vakanananutaki me tou bau dabe ena veitalanoa ni kena maroroi na sasalu oqo na qali. Au kerea mo na qai, mo na tekivu mada na veitalanoa oqo, Meci, au sa na qai, vica na taro na qai taroga tiko vei ratou na nodatou vulagi ena bogi nikua, me na sa na tekivu yaco sara tiko na nodatou veitalanoa. Meci. Vinaka. Au na vosa ga me baleta na Fish Smart se na qoli vakamatau. Ka dua tiko vei iratou na campaign ka keitou vakayacora tiko ena kena veivuketaki vata kei iratou na neitou itokani vakacakacaka kei na veisoqosoqo tokani, vata kei keitou, keitou lewena tiko na FLMMA, vakatalega kina na veiministry ni matanitu ena kena sasagataki me maroroi na noda iyaubula se na veika eda vakanuinui tiko kina meda bula kina o keda na lewe i Viti na gauna oqo. Na qari e dua tale ga vei ira koya e wili tiko ena qoli vakamatau oqo, e. Na qoli vakamatau, vei keda na tiko i na koro se noda veitikotiko, na kena sagai meda vakayagataka vakamatau na iyaragi ni qoliqoli ka vaka kina na veika eda taukena se na keda, me vaka na ika beka, vaka na qari eda veitalanoataka tiko kei na veisasalo tale eso e tu ena noda iqoliqoli. Ena qoli vakamatau oqo, e wili tiko kina na noda qarauna na veiyaragi ni qoli eda vakayagataka tiko ena veisiga. Kila meda tovolea meda kua ni vakayagataka na veika eso me vaka na duva. Kila ni koya oqo sa tabu tiko. Tovolea me valeleitaki na noda dau qoli se nunu bogi. Vaka tale kina na nodra qolivi na ika se na qari beka ena gauna nodra vasucu. Kila da kila vinaka na cava na vuna mera kua ni qolivi na gauna ni vasucu. Baleta ga mera ni levu so na keda na veisiga ni mataka, e da kila vinaka. Na gauna sa vakamatei kina e dua, O iko sa vakaleqa tiko na keda na veisiga ni mataka. Baleta mai na dua ga na ika qori, e rawa ni vica na vata na drau na ika e rawa ni vakasucuma. Ka sa mai tinikoso kina na nona bula. Koya, meda tovolea na gauna nodra vakasucu medra maroroi. Solia ga vei ira na gauna mera vakaluveni kina. Ka na dua tale, meda dau tarovi keda mai na noda kauta mai na ika, se na qari beka, se na sala cava ga o kila ni se ka lalai, se sega ni yaga. Kila da dau kila vinaka ni o ira na noda qase era dau raica, era na biuta lesu tale. Se kevaka era qoliva, era na raica ni ka lalai, era na biuta lesu. Baleta me rawa ni yaga, me ni da na kania na veisiga ni mataka, eda na mamau kina, e. Kena karua na veimataqali iyaragi me vaka na lawa, na veika tale eso. Kei na so tale ga na gauna, so vei keda sa tiko na vanua ni vakatatabu. Ke rawa vei keda meda dau rokova na vakatatabu sa tiko. Na vakatatabu me baleta beka na veika tale, na veika e tiko kina, se na veika tale eso e tiko na loma ni qoliqoli ko e vakatabui tiko ya. Kevaka e rawa ni meda rokova. Ia mai na qari, kila ni qo e dua na ivoli, e dua tale ga na kakana e kana vinaka, era dau taleitaka vakalevu, o keda so na beka na vanua e kakana vakaturaga vei ira, so tale ga vei keda e nodra ivurevure sara ga ni rawa ka. Kila ni levu vei ira na dau qoli tiko qo, era dau qoli qari, o keda na marama. Vosa vei keda na veikoro ko e voleka na, ko na veivanua era tu kina veidogodogo. Kena karua ni qo e dua na ivoli e sau levu. Ka o koya tale ga e sega ni dau gadreva me na fridge beka se na ice me maroroi kina, na kena duidui o koya vata kei na ika, e. Da sega soti ni dau gadreva kina vakalevu. Kila ni vei ira na veiotela, levu vei ira na vulagi era dau lako mai, era dau vinakata mera kania. Ia ni da sa raica na kena sa toso cake tiko na demand se na kena gagadre, kena voli tiko. E sa vakavuna tale ga me toso cake tale ga ni na sau, ka sa levu tale ga kena vakavuna kina me da qoli vakasivia, e. Kena qoli vakasivia. Kena karua, sa lai qoli mai kina ko era se ka lalai, kila so na gauna da lako ga na makete e volitaki tiko kina na ka lalai sara. Da kila sega ni dodonu me volitaki. So tale ga na gauna, so na qari ko yalewa se tu ga vata kei na kena yaloka. Era volitaki tale tu ga ena, eda sa volitaka se eda sa kauta laivi mai, e. Kila ni se tiko na gauna ko ira qo e dodonu mera vakaluveni, e. Koya e so na vata kei na vanua tale ga era bula kina. Levu na gauna eda vakacacana, baleta beka e so na ka eda vinakata mai kina, levu na veivakatorocaketaki e yaco. Vata kei na kena karua tale ga na draki veisau sa yaco tiko na gauna qo, e. Koya, koya keitou gadreva kina me da veivosaki ena siga nikua, me rawa vei keda me da veitalanoataka mada cava eda rawa ni cakava me rawa ni levu tiko ga na keda qari ena veisiga ni mataka. Kei kena karua, me rawa tale ga vei ira na dauqoli, me rawa vei ira me levu na nodra rawa ka ena veisiga ni mataka. Baleta na siga ni tukuni qo, na kena sagai me maroroi na qari, baleta me ra kua ni qoliva kina ira me ra kua ni rawa ka, ira na noda era vakanuinui tiko kina na ivoli qo na qari. O kila na ka eda saga tiko i ke, me rawa ni ra rawa ilavo vakavinaka, rawa ilavo vinaka, kena karua, me rawa tale ga ni ra qarava kina na nodra matavuvale. Vinaka. Tou na veitalanoa nikua na vanua tou sa tekivu vakanamata kina, vinaka sa bau biuta mo media, ena vuku ni veiqaravi e sa yaco tiko ena noda veitikotiko, vaka kina rau tiko qo na nodatou vulagi mai na Vualiku, ka sa da vinakata sara meda na rogoca na nodrau talanoa. Au kila ni tekivu mada vei Tau Ana, ena vuku ga ni veivakararamataki e sa yaco tiko ena noda veitikotiko e Viti, dau veiqaravi tiko kina na WCSA. Kevaka ni bau talanoataka mada ga mai vei kedatou, tou sa na qai lade vei Tau Taru, ena vuku ni veiqaravi tale ga ni FLMMA kei na LMMA ena noda veitikotiko mai na Vualiku. Ka ra da vulica mai kina e levu na ka vinaka ena bogi nikua. Tau Ana. Vinaka vakalevu. Au vakabauta ni dua na ka keitou dau raica rawa keitou i WCS, sa i koya na gagadre tiko vei ira na lewe ni vanua, me vaka ni keitou qai toso yani kina keitou na neitou veiqaravi. Keitou a raica e vinaka meda kila na yaga ni qari vua e dua na tamata se dua na vuvale se dua na itikotiko, me rawa ni qai tauri vinaka kina na ibalebale ni kena sasagataki me dua na ituvatuva ni kena qolivi vakamatau na qari. Na ka taucoko na ka sa tukuna oti mai o Alumeci, e baleta ni vuravura ni kakana, vuravura ni lavo. E ka dina taucoko oqo, e dua na vuravura ni lavo levu vei ira na marama era tiko mai Bua, sa i koya na volitaki qari. Io, na gauna sa toso cake kina na gagadre ni qari, sa cake tale ga na igu ni sa rawa ni sa levu sara na yaraka me ra qoliva kina na qari, sa mani toso cake kina na kena lailai na ka era rawata mai na vanua era lai qoli qari mai kina, ka mani vakavuna me lailai tale ga na ilavo era rawata ena gauna era lai volitaka kina na nodra qari. Ena vanua ya keitou curu mai kina keitou na WCS, keitou qai kauta yani e dua na project ni kena sagai me qolivi vakamatau na qari, vata kei na kena rawa ni susugi na qari me rawa ni vakalevui na kena bibi ka me yaga me rau veisotari na igu ni qoli vata kei na veika ena rawati mai. Keitou a cakacaka vata kei va na koro mai Bua, e wili tiko kina o Tavulomo mai na tikina o Dama, o Bua Lomanikoro vata kei Tiliva mai na tikina o Bua, vata kei Tavea ena tikina o Lekutu mai Bua. O ratou na va na koro oqo, o ratou a vakadonuya me keitou lako yani keitou lai veivakavulici ena kena sagai me buli e dua na vanua era na susugi kina na qari, me ra qolivi mai vakamatau, ra mai susu, vakalevulevui, toso cake na kedra bibi, me ra qai volitaki. Se toso tiko ga na veitalanoa sa caka oti na yabaki sa oti na kena lai tara na bai ena vula o Noveba kei na vula o Tiseba, keirau a cakacaka vata kena kei Butaru. Na tara ni bai e sega ni dua na kena, e sega ni sau levu sara, e vakayagataki ga kina na bitu. Au na sega ni vakamacalataka sara vakamatailalai, baleta na kevaka o ni gadreva mo ni na wilika vakamatailalai na kena sagai me susu na qari, sa tiko na ilavelave, sa tiko na mud crab manual, mud crab fattening manual, keitou a sa qai tavoca sara ga ena macawa sa oti, ka sa tiko na neitou website, na WCS Fiji website. Ke dua vei kemuni na vakarorogo tiko mai, o ni na vinakata mo ni taleva na project vou oqo me baleta na kena sagai me vakalevulevui na qari, me rawa ni veisotari na igu vata kei na isau e lavaki mai. Vinaka. Tau Taru, levu na kauwai se tiko ena noda veivanua oqo ena kena sa yali tiko yani vakayauyau. Baleta ni kaya ni dau qolivi sara vakawasoma. Kevaka era ni dua mada nomuni talanoa ena tikina oya ena vuku ni nomuni veiqaravi mai na Vualiku vei marama tau Taru ena bogi nikua. Okay, ni unmute toka ga na nomuni, ni unmute toka ga na nomuni mic, me keitou rogoci kemuni. Vinaka, na italanoa beka ga e gole yani e yasana qo vei keitou na Vualiku, na yasana vakaturaga o Bua. Na kena qolivi vakamatau na qari, na taro a taroga tiko o Meci. E rawa beka ni na qolivi tiko ga na qari ena veigauna kece ga, me baleta na kena maroroi, na nodra qolivi mai e rawa ni da vakayagataka kina vakamatau. Eda rawa ni qoli qari tiko na veigauna kece ga. Ka vakavo wale ga kevaka eda kauta ga mai na ka e dodonu me kau mai. Dua na project qo ka ra vakaitavi vakalevu kina na marama. Au raica ni e yaga vakalevu sara. Ka na vinakati tale ga me vakatetei yani na itukutuku. Baleta ni levu ga na marama ni ra lako i qoli era sa kauta kece ga mai na ka lelevu, na ka lalai. E baleti keda tiko ga na marama na italanoa oqo ni qari, ka levu na gauna sa dau dusi kina ni da kauta tale tiko ga mai na ka lalai. Kevaka eda vinakata me da qoliva tiko ga na qari lelevu ena veigauna kece ga, mai na veiyabaki sa oti, eda na tomana tiko na veiyabaki e tu i matada oqo. Na ka ga me da cakava, da talairawarawa wale ga ki na kena qolivi vakamatau, ra kau ga mai na qari lelevu, biu tu ga ena qari lalai me ra vakatubu, ra nodra mai vakatubu kawa tale. Na qari ko tukuni tiko o Meci, ko e buketetaki tiko, era sa tu na kena yaloka, ko e vakatabui. E so na vanua e tu kina management plan, vei keitou na tikina o Bua, na yabaki qo sa dodonu me, e dua tiko neitou tabu, a caka na kena management plan. Sa dodonu me sa laveti na yabaki qo. E dua tiko na tiki ni lawa tiko i loma na management plan ya. Me kakua ni qolivi mai na qari o koya sa vakaluveni tiko, sa kauta tiko na kena yaloka. E dua ya, kei na dua tale me kakua ni qolivi mai o ira na ka lalai, ko e lailai mai na 5 na Idi. Ya sa matata tu vei keda. So bera dau tukuna ni ya na neitou vakatatabu keitou. Au dau vakamatata vei ira na marama, se o cei ga e tarogi au, au dau tukuna sega neitou lawa qori, qori sa lawa tu ga mai na matanitu. O keitou liga ga ni veiqaravi, keitou domo ni kena tutaki na domo ni matanitu me keitou tukuna yani na cava e vinakati ena noda iqoliqoli. Kevaka e vinakati me qoliqoli sautu, ia eda vakamuria wale ga na lawa e vinakata na matanitu. Na yasana vakaturaga o Bua e vica vata na bai ni vakalevulevutaki qari se fattening cages sa biu kina. E dua ka tiko sara mai Kubulau, keirau a lai qarava vata kei na dua na marama veiqaravi tale na WCS, sa biuti iratou na WCS. Margaret Fox, ka qai kalouca sara ni mai vakacacani na cagilaba o Yasa. Ka dua tale ga sa tiko mai na tikina o Dama ena koro Tavulomo, dua e tiko qo i Bua, dua e tiko mai Tavea, ka dua e tiko i Navunievu, ka matai ni kai sabolo ni fattening cage i Viti, keitou a vakarautaka i Bua, ka biu ena tikina o Bua ena koro Navunievu. Me yacova nikua era se tu ga, me vaka ga na leqa da sotava tiko qo, sa vakavuna tiko na kena sega ni keitou taleva tale tiko na veivanua e tiko kina na cages qo. Ia, au ko mada tiko vei keitou, matai keitou qo, au sa raica tu, e se tiko ga, ia sa ubia tu na qele. E sega ni rawa ni lai qaravi tiko na itavi qo, me vaka ga na vakatatabu eda qarava tu, eda lakova tiko, eda lako curuma tiko na lewe i Viti na gauna qo. Isa tau. Au taleitaka sara tiko vakalevu na nomuni talanoataka tiko na fattening cage, tukuna tale tiko ga o tau Ana. Io, vei levu vei keda beka da vakarorogo tiko mai na bogi nikua, ka vou tiko beka vei keda na ka ratou talanoataka tiko. O ratou na kena dau, o ratou na nodatou marama, o ratou mai veitalanoa tiko nikua. Dua na ka tukuna tiko o tau Taro, ni me kakua ni kau mai na qari e bukete. E bukete tiko se sa vakayaloka tiko. Vei ira na sarasara tiko beka mai na bogi nikua, ra dau lai voli, dau taleitaka na kena voli na sasalu ni waitui qo. Ena vuku ni veivakararamataki. Ni rawa ni talanoataka mada, e laurai, e vakacava tu na rairai ni dua na qari e bukete se vakayaloka tu. Kevaka da lako i na makete i Suva se mai Lautoka se i na Bailey Bridge. Baleta ni sa volitaki tu ga vakayauyau. Da sega ni levu vei keda da taleitaka na kania, da sega ni kila tiko mada ga ko e via tagane, ko e via yalewa, ko e via tawa tiko na ketena e tiko, e vakayaloka tiko. Kevaka rawa ni drau sauma mada na taro ya. Vinaka. Na qari ko sa vakayaloka tiko, ena sega ni nanoa tiko na roka ni ketena, roka ni liwa ni ketena. Ena sega ni nanoa tiko. Ena tauri koya e loma ni 12 na siga me na toki mai na roka ni yaloka, me na sega ni nanoa ki na loaloa. E sa na vuvuce vinaka sara tu ga na kete ni yalewa, na qari yalewa oqo. Ni sa oti e 12 na, sa na voleka ni oti e 12 na siga, o koya sa na qai bibi mai na nona vanua, na qalo sara i wai titobu, me lai buraka kina na liwa kece ni yaloka e keveta tiko e ketena. Io, ira kece na wiliwili ni levu ni yaloka e buraka mai tuba, era na sega ni bula taucoko. Ya e dua na usutu levu ni kena saga, kena qoli vakamatau na qari, baleta dina ni milioni na wiliwili ni yaloka e vakasucuma, era sega ni bula taucoko. Levu na ika ko na tunaka na raica na luve ni qari lalai. E levu na kai koso ko na dolavi ko na raica kina luve ni qari lalai. Baleta o ira tale ga luve ni qari lalai era kakana vei ira na veimataqali ika lalai sa tiko, era bula tiko i waitui. Kena levu vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu Tau. Viti marama mataqali mai na yatu Yasabalabalavu. E tiko tale beka ga na kauwai ni kena sa, na kena qolivi beka na qari mai vei kedatou. Au kila ni na veiqaravi e vakayacora tiko na WCSA, e veiqaravi vakatabakidua tiko na vualiku ni noda vanua. Vei kedatou mai na yatu Yasabalabalavu, e sa na tiko beka na veivakararamataki ena vuku ni kena na vuli beka e caka tiko na bose ni yasana se na bose ni tikina. Vei kedatou mai cake, e vaka tale toka ga oqo na leqa eda sotavi tiko se na bula ni kauwai. Vinaka vakalevu mataqali. Na tikina o Nacula, na yabaki 2018, matai ni yabaki a taura kina na itutu ni matanitikina o Naqase. Mai tavoci kina na neitou Nacula Tikina Development Plan. Vakavinavinaka ina matanitu levu o Jamani, na nodratou IKU project, keitou a cakacaka kina vata kei iratou na WWF Pacific, ratou fund-taka na kena, na facilitate-taki ni development plan qo. Ena ruku ni development plan levu qo, vica tale na development plans, na management plans ni neitou conservation ni marine life, a mai umani kece tiko ena ruku ni development plan levu qo. Dua mai tavoci na yabaki sa oti na neitou fisheries management plan vata kei na neitou mangroves management plan. Au vakavinavinakataka ni levu na veitalanoa mai rogoca tiko nikua ena allow-taka tiko me keitou na lai amend tale tiko vakalailai ena neitou management plan sa tavoci oti tiko qo. E dua na cakacaka levu keitou saga tiko qo na kena teivaki tiko na dogo. E sa tavoci oti tale ga na yabaki sa oti na neitou mangrove management plan. Au vakabauta ni na dogo e tiki bibi tiko ni kena susugi na qari se na mud crab keitou veitalanoa tiko kina nikua. Na loma ni tikina o Nacula e 11 na otela e tiko kina, koya era saga na vitu na koro qo mera dau vakania ena veisiga. Na gauna a se dola tiko kina, ena da sa vanuinui tu ni na lako tiko na noda, na toso tiko na gauna, na lesu tale, normal tale mai na nodatou economy, sa na dola tale mai na nodatou veiotela. Na gauna qo e gauna vinaka sara tiko ga ni neimami cakava tiko na cakacaka levu qo. Na neitou World Oceans Day, na vula sa oti, keitou a qarava tale tiko kina na kena toso tiko, na sagai tiko me vakalevutaki na teidogo. Na vuku tiko ga ni kena sagai me maroroi na qari. Au vakavinavinaka vakalevu tiko vei na WCS vata kei marama tau mai Bua. Ko na dua na idea vou au rogoca nikua na, ko na caging, e. Mai dua na otela i na loma ni tikina o Turtle Island Resort. O koya e otela kilai levu ina noda vanua ni they are champion of marine life conservation, e. Na yanuyanu itself e wavokita tu na veidogo taucoko, na nona saga tiko gona o koya me maroroi na qari. E dau tu tu na gauna era sureti mai na marama na veikorokoro mera lako mai. Ni sa lutu sobu na stock ni qari na nona otela, kau mai ira na marama ni veikorokoro mera mai saga na kena vaqarai na qari. O ira ga na marama qo era na volitaka tale na loma ni otela, rawa kina na sau ni medra ti, mera lesu i vale. E va tiko ya na ituvatuva ena loma ni tikina o Nacula na gauna qo. Vinaka, vinaka vakalevu, marama mataqali, nomuni sema mai vei keda na sema tiko mai na bogi nikua. O marama mataqali, erau veisemati ga vata kei Meci ena vatavata ni veitalanoa oqo, ka da rawa ni marautaka ni rawa ni bau mai wasea toka vei keda e vica na ka sa vakaraitaka toka vei keda na bogi nikua. Kila na vuli sara tiko vakalevu, dua na gauna dredre da sotava tiko na gauna nikua, ena kena vavaca tiko na noda vanua na mate levu na COVID, ka sa levu sara era tara na nodra bula. Io, au vinakata toka meu na veitalanoa tale ga vei rau na toka mai na vualiku, vei Taru, vei Bi, ena bogi nikua. Se ena kena sa vavaca mai na noda vanua na mate qo, levu na veitalanoa. Ena vatavata oqo sa tiko ya, da sa raica tiko ni sa ra lesu tale tiko i vanua. O keda na tiko, da tiko na veikoro lelevu, baleta ni sa oti tiko yani na na cakacaka. Sa levu na gauna sa da sotava tiko na dredre ena vuku ni kena sa vavata tiko mai na dua vanua, sa sogosogo na boda, sa levu na cakacaka na otela me vaka vakaraitaka tiko qo marama mataqali, ra da suka lesu tale e vanua. E vakacava na kena sa qai levu ra ka, sa qai qolivi ga vakawasoma. A vakayagataki na qele, dina sa vakayagataki na qele, sa qai da lako yani i wai. Sa da lako yani i wai baleta me rawa kina na bula. E vaka toka qo na roka ni veika e dau raica tale tiko ga mai na vualiku vei taro veibi, marama tau? Na leqa e sotavi keda tiko na gauna oqo. Au vakabauta ni e ka dina taucoko na kena sa lai qolivi tiko ga mai na sasalu mai waitui. Dina sa vakayagataki tiko na vanua ena kena teivaki tiko me baleta na kakana. Ena icoi kei na vuravura ni lavo, e vakayagataki vakalevu kina na noda veibaravi na veiwaitui. Tamata tabu saka yani era sa gole ga ena veisiga, veisiga, veisiga me ra lai vaqara mai eso na ka me mai bula kina na matavuvale. Ka dua vei ira na qari. E levu era sa lako ra lai, eso na gauna ra lesu mai sa lailai sara ga na ka era kauta mai. Sa lailai na qari, sa lailai na ika dina, sa ra ka lalai tale ga na ka e sa kau mai baleta ni sa dua na ka sa tarai keda tu qo, sega ni cakacaka. Sa sega na ilavo, sega na ka e bula kina matavuvale. Vakalougatataka vakalevu kemuni na tiko ni Vanua Levu ni keitou se tiko na green zone. Se soli tu na galala me keimami veitosoyaki, keimami gole i wai, keimami lai vaqara mai kina na ka me keimami mai vakayagataki e vale, ka rawa tale ni keimami volivolitaki. Kau lako na noqu vakanananu, kau vakanananutaki ira na wekada ra tiko qori Viti Levu. Na kena sa na qolivi tiko ga mai na ka mai waitui, ni sa sega ni rawa na veitosoyaki. Sa na mai vakayagataki tiko ga vakalevu na loma ni vale. Na ka au vakasamataka ni na rawa ni na vukei keda, kevaka eda na vakayagataka ga vakamatau mai na ka ga da sa dau veitalanoataka tu mai liu. Da lako tiko qo na qari. E a tekivutaki mai na For Fiji campaign ko a lako mai kina na kawakawa kei na donu. Au kila ni imataqali veiqaravi vata ga ya ko tou saga me tou mai vakaveiwekanitaki rau vata kei na kena qolivi vakamatau ni qari. Ena Vanua Levu ena nodatou loma ni yasana e tolu, ena vualiku. E vakayagataki tale tiko ga kina vakalevu. Ka sa laurai tale ga ni so na wekada, e sa ra biu cakacaka tale ga ena vuku ni mate levu sa tarai keda tiko qo. Era sa vakayagataka sara tiko ga na iqoliqoli me ivurevure tale tiko ga ni lavo ki na nodra matavuvale. Vinaka vakalevu marama tau. Ena veitalanoa ya, au nanuma me tou na dua mada na nodatou cegu lekaleka. Se bera ni qai tomani tale na nodatou veitalanoa ena gauna ka ta, ena oti na cegu lekaleka qo. Vinaka. Ia ni bula vinaka tale, da dabe tiko ena veitalanoa ni qoli vakamatau ena bogi nikua, da veitalanoa tiko vata kei iratou e le vica na marama, ratou kena dau sara ena kena qolivi, na kena vakatetei tiko na vuli, na kena maroroi na sasalu oqo na qari. Au kila na se bera na cegu, levu sara tiko na nodatou veitalanoa me baleta na kena maroroi na qari, na dredre sotavi tiko ena noda vanua, vakakina na kena qolivi. Io, au nanuma me tou bau dabe mada na veitalanoa ena segment qo, ena bula ni dua na qari. Au kila ni tiko na rau na kena dau, rau ia sa tiko na veivakavulici vakalevu vei ira na noda mai na vualiku, vei Tau Ana vata kei Tau Taru na bogi nikua. Ni rau talanoataka mada vei keda na life cycle, se cycle na nona bula e dua na qari. Me rawa, me yacova sara na gauna sa matua, me da rawa ni qai vakayagataka kina. Au via kerea ni drau talanoa mada vei keda na bogi nikua. Vinaka, au via tekivu sara ga mai ena gauna rau se qai tiko vata kina e dua na qari tagane kei na dua na qari yalewa, e. E dau yacana tu vei keitou mai Vanua Levu na vadrua. Ni rau veivakatoka e dua na qari tagane kei na dua na qari yalewa. Ena gauna oqo, o qari yalewa na via malumalumu toka na qana me rawa ni vakatara me rau bucina e dua na bula ni qari vou. Na oti na nodrau tiko vata voli ya, sa na vakaloko mai o koya na qari yalewa. Ena tiko voli, ena waraka tiko o koya me matua na qari, me voli me sa na loaloa. Me sa na qai tekivu me biuta na nona itikotiko, biuta na vanua e bula voli kina, i veidogo beka se vanua veivutia, e sa na qai qalo yani vanua titobu. I rawa ni yaco sara i sese. Me rawa ni lai buraka kina na nona yaloka. Ena gauna ena buraka oti ga kina na nona yaloka, e sa na suka lesu tale mai ena vanua e a bula voli kina. O ira na wiliwili kece ni yaloka era ni buraka, era ni 1 na milioni se 2 na milioni. Era sa na qai ciri voli ena dela ni kauti ira wavoki voli na ua. Na ka ga ena ciri mai era kania, ena rauta tiko ni 3 se 4 na macawa na nodra ciri tiko. Me qai kauti ira lesu tale mai na ua ki vanua, ki veidogo. Era sa na qai mai tau, era sa na qai mai kana ka bula voli kina. Io, mai na gauna e vakaloka kina e dua na qari, ka cava na nona lai, me cava na nona lai bula mai, me sa qari levu, e taura tiko ya loma, e 2 na yabaki. Me rawa ni matua e dua na qari, me rawa ni qai vakawa. E bula dredre sara na bula e sotava. Na ika, na veimataqali ni ika ni waitui era kania tale ga na qari lalai. Me tiko tale ga na manumanu vuka. Ena gauna mada ga e lesu mai kina i veidogo, e tiko na mani pusi, na koli beka era dau curu veidogo, na pusi tale ga. So it's a source of food for a lot of other animals, e? Na luve ni qari qo. Vuna kina, keitou dau vakabibitaka tiko ni e dredre na nona saga, na nona saga o koya na qari me yacova mada ga na gauna e rawa ni qai vakawa tale kina. Baleta sa qai tiko tale ga o keda na tamata eda lako yani, eda sa vinakata tale ga me tawa na keteda, me tawa na noda taga. Eda sa ni qai vakasamataka o keda na dredre ni nona bula ko lako curuma mai me yacova mai na gauna sa mai yacova tiko ya. Vuna keitou veivakabibitaka tiko na kena sagai me qolivi vakamatau tiko na iqoliqoli qo, na iqoliqoli ni qari. Vinaka. Vinaka, vinaka. I Tautaru, eda dau kila vakacava? Au kila sa tara vata tiko, au kila se bera ni matata tiko beka. Ko na qari tagane e lu, e vakacava na kena irairai vata na qari yalewa? Da dau kila vakacava e ko i vei na ka tagane, ko i vei na ka yalewa? Ya na matai ni taro. Kena ikarua, e dau vagauna, dua na yabaki na nona vakasucu na qari se me vaka na kawakawa kei na donu, mai na vula o June ki na vula o Sepiteba? E vaka kina tale ga na qari se e duidui? Vinaka, na duidui ni qari. O kila vinaka na, io na raica ga vaqo na qari, o vukica ga, raica na ketena. E tiko i kea na iubi ni ketena. O koya na ka yalewa, e rabaraba toka na iubi ni ketena. Io, o koya na ka tagane, e vaka toka na ibulibuli ni V, na va, na iubi ni ketena. Na ka tagane ena rawa ni, ena va toka ya mai na ka lailai me yacova sara ga na nona sa lai matua. Koya na qari yalewa, ena va toka ya me yacova na gauna sa matua kina me sa rawa ni vakawa. Na gauna sa tekivu tawa kina na yaloka i ketena, sa na vuce na iubi ni ketena ya. E sa na vaka e lako mai tuba. Ena vuce mai sa na qai varaitaki, sa kena ivaraitaki sa tawa tiko na ketena. Me yacova na gauna sa matua kina na yaloka ko e kauta voli, me vaka sa vakamacalataka oti na itokani o Ana. Na gauna e se qai siga vica voli kina na via tara toka mai na roka ni moli bota beka. Se tukuna tiko o koya na seni nawanawa se seni vau. Me yacova ni vo toka beka ga e dua na siga me lai vakasucu, sa na qai veisau ki na loaloa. Ya na gauna e e sa na matua kina. E na duidui ni katagane kei na ka yalewa. Na raica tale ga ni rau vakatoboicu ruarua toka rau na qari qo, na kila vinaka i vei na ka yalewa, i vei na katagane. Na raica ga na qari ni rau toka, na kila na ka levu katagane, na ka yalewa na ka lailai vei rau. Vata kei na nodra lako yani i wai me ra sa lai vakasausavata kei, me ra vakasucu bera, sa lai tebura na nodra yalo. Na gauna era lesu tiko mai kina, me vaka sa tukuni tiko yani e dua na ka mani guilecava toka yani me bau talanoataka, meu qai talanoataka qo. Eda sa beitaki ira tiko na, tukuni tiko ga era na manumanu, so na ika ra kani ira tale na qari. Dua tale ga na meca levu tiko e kea, o keda sara ga na tamata, tabu saka yani meu tukuna. Vakabibi o keimami na marama, keimami dau lai qoli, keimami lai taga. Na lawa, na mata ni lawa ni sa da taga vaqo, da raica e dua na qari lailai sa toka, ni sa katia, sa dredre da sereka vakamalua me da biuti koya lesu tale. Da sa qai boboka ga, da matea, da butuka ga ena vanua e davo toka ni dua na qari lailai, da sa vakamatea ga yani. E a tale ga e dua na ka e sotava tiko na qari, ka vakavuna na nona sega ni yacova na ivakatagedegede ni bula ka dodonu me lai yacova. Me yacova na nona lai vakasucu. Sa dina. Isa. Na sara vakalevu tau, au kila ni levu sara tiko na vakarorogo tiko mai na bogi nikua. Era na veikila vakadeivaki sara tiko na ka ni veitalanoataka tiko. Io, e dina sara na nomuni tukuna tiko qori na lawa e vakayagataki, ka levu. Sa sega sara ni kauwai ena kena maroroi. Na ka lalai qo, ni tukuni tiko, drau veitalanoataka tiko kei Ana, ni taura e rua na yabaki me full cycle tale mai o koya, me sa qai rawa ni qai bau qolivi, e? Me sa qai rawa ni bau laukana. E tiko na lawa e vakatabuya na kena qolivi na qari, e tu beka na dua na lawa, se ni vakaraitaka tiko ni na lawa beka na kena ka lalai, e? Vinaka, na lawa e sa virikotora na matanitu, na tabana ni qoliqoli, sa i koya ni e tabu ni o qoliva mai, se mo volitaka, se ko vakayagataka na qari ka lailai beka na 5 na inji se 12.5 na centimeter na raba ni dakuna, se na kena levu. Kila na gauna qo e sasagataki tale tiko beka ga me vakatabui na kena qolivi mai na qari bukete se na qari ko sa vakaloka tiko. Io, e se bera ni dua na kena veitalanoa. Vakabauta ni sa oti ga na size limit ni qolivi ni qari. Ni toso vinaka sara, kila sa da tou sa ubia vinaka sara mai na bula ni dua na qari, vinaka vakalevu na nomudrau vakamacala tiko. Vei ira na sema tiko mai nikua, levu na ka sa da rawa ni da, you know, da rawa ni tatalivi kina ena vuku ni veitalanoa oqo me baleta na sasalu eda dau taleitaka vakalevu, sa i koya na qari. Ni a drau a veitalanoataka toka vakalevu na, e vica na ka rawa ni da cakava me rawa ni ra bula kina na sasalu rua oqo. Dua, drau a wasea toka vakalailai na imatai ni nodatou wasewase ni nodatou veitalanoa, sa i koya na kena, na kisi ni kena, na fattening case. E? O ra dau sa vakayacora tiko na WCS. E tiko tale beka eso na ka rawa ni da vakayacora me maroroi kina na sasalu oqo, me rawa ni kakua ni qolivi vakayauyau, me ra bula, me rawa ni da taleitaka o ira na muri tiko mai na ka da taleitaka tiko qo keda. Cava beka eso na ka rawa ni da vakayacora vei keda na vakarorogo tiko mai, era taukei ni qoliqoli se ra dau qoli? Au via viritaka na taro qo vei Taru, vei Bi, i marama tau, kevaka ni rawa ni sauma na taro ya, cava tale eso na ka rawa ni da vakayacora me rawa ni maroroi kina na sasalu? Vinaka, sa na sauma tiko mada ga na taro ya. Bua. Na, o keitou na tina vakaturaga o Bua, se na yasana tale ga o Bua. E dua na iwalewale keitou vakayagataka tiko me sa dua na vanua vakatabui. Ka tiko tale ga na kena management plan. O keitou na tina o Bua, au a kaya tiko na imatai ni nodatou veitalanoa, Sa ikatolu ni yabaki qo me sa na laveti kina na kena tabu tiko mai na vanua ka tiko kina na imatai ni fattening cage o koya mai Navunevu. E dua na iwalewale ka keitou nanuma ni rawa ni na veivuke na kena maroroi na qari, ka dau talanoataki tiko vei ira na gone na veika e rawa ni kauta mai na tabu. Ena sega ni, ena rawa ni veivuke na noda vakatetea tiko na itukutuku o keda na sa kila tiko na itukutuku qo. E levu na gauna keirau dau lai vosa vei ira na marama, keirau dau talanoa vei ira na marama. O ira na marama era qai dau O kila ni sega ni matata sara tiko mai na nona sema tiko mai o taro, o kila na nona sauma tiko mai na taro ya. Keirau niu solia vei Ana, rawa ni sauma mada vica na ka, se kila cava ka laveta tiko na taro me na sauma na tikina oya. Cava e so tale na ka tou rawa ni vakayacora me rawa ni ra vakawa vinaka kina o ira na kawa ni qari se na sasalu oqo na qari? Vinaka, au vakabauta na vica ga na ka au via vakaraitaka. Ke sa kila ga ni sa tawa tiko na kete ni qari, ke sa bukete tiko, kakua ni qoliva mai. Baleta ke iko sa qoliva mai, au sa takoso, sa tamusuka sara tiko ga na nona rawa ni lai vakawa na qari ya. Kena karua, vamuria na lawa sa vakarikotora na matanitu. Kua ni qoliva mai na qari ka lailai mai na lima na idini kei na raba. Kena katolu, e lako tiko na veitalanoa qo, e lako mai vei au dua na vakasama sa koya na e dau kele ga na waqa ena toba malumu se toba maravu. Au qai vakasamataka mai ena levu na qari ena vanua iko sega ni benuca, ena vanua e sega ni musu kina na dogo, se ka sega ni qolivi vakasivia se qolivi vakasausa. Na vanua e maroroi kina e dua na ka, ena levu kina na iyau ya. Se na levu kina na sasalu ya. Me vaka ga na kena vakaraitaki ke dua na marine protected area se dua na mangrove protected area. Ena levu kina na toso, ena levu kina wiliwili ni ka eda via maroroya. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu tau Ana, o kila o Taru, ni a lutu vakalevu nomuni connection. Ia sa vinaka vakalevu ni rawa ni qai sauma tale ga o Ana na taro ya. Na taro me vagolea vei Taru. Na gauna cava, o kila ni sa da vei keda na vakarorogo tu mai nikua, sa dei tu vei keda na ka rau tukuna tiko na marama e rua. Dua, sa i koya na noda maroroya na noda iqoliqoli. Kevaka meda kakua ni benuca, da kakua ni vakasausataka na noda qoliva, da nanuma tiko ni nanumi ira tiko na muri mai. O kila vei keda vakanananu vinaka meda na dabe tiko na bogi nikua. Na kauwai, noda kauwai vei ira era muri tiko mai vakauasivi na nodra maroroi tale tiko ga. Mera bau cegu, mera rawa ni ra vakawa, mera rawa ni da marautaka tale ga o ira muri mai, vakakina o keda. Io vei Taru, dou dabe tiko na veitalanoa ni na fattening cage, ko na kisi drau talanoataka tiko. Au na nanuma ni tou na qai biu na dua na kena itaba me tou rawa ni qai raica o ira era sarasara tiko mai na bogi nikua. Io vei Taru, na size cava e rawa ni kau mai kina dua na qari me biu ki na fattening cage? Mataka da dau kila vakacava me kevaka o ira na vakarorogo tiko mai nikua ra via vakatovolea beka na nodra, vakacava na size ni qari mo na biuta ena dua na fattening cage? Vinaka, na qari, na kena e kau mai, o koya sara ga na qari, o koya sa ra lelevu tu ga qori, o koya sa 5 tu na inji na kedra lelevu, kei na kena lako cake. Era qai mai biu i kea, kevaka eda rogoca ga na yaca ni cage ya na fattening cage. Da sa rawa ni kila, qo mai vakalevulevutaki ga kina, mai vakani, mai susu, bibi, me rawa ni lai gauna e vakarautaki kina, levu na ilavo taura, baleta ni o vakania tiko vakavinaka na qari. Au kila ni taro qo sa dau tarogi vakawasoma, ki na gauna dau vakaitavi kina, vakacava me kau mai o ira na qari lalai me ra mai susu i kea. Au qai dau kaya e sega ni nursery ya me mai vakasusugi kina o ira na qari lalai. Qo na vanua e mai susugi kina na qari lelevu, so na qari ra kau mai ni sa qai oti ga nodra vakatavovoka, se levu tu ga na wai e loma, sa qai mai biu i kea me ra vakabibi, me ra vakani tiko na veisiga taucoko, ra kana tiko vakarua na dua na siga, me ra vakani tiko, me ra bibi, Na gauna era qai lai vueti mai kina me ra lai volitaki. So na gauna era lai biu, e so era toka ga na 700 na gram. Na gauna era vakani tiko kina vavinaka, e dau toso sara vavinaka ka lai yacova sara na 1 na kilo na kena bibi. Ia na levu ga na kena bibi, nona vakani vavinaka, na levu tale ga ni ilavo na taura. Vinaka. Vinaka, ena veitalanoa ya, sa mai tini kina na matai ni karua ni wasewase na noda veitalanoa na bogi nikua, eda na taura na dua na gauna, na dua na cegu lekaleka, se bera ni tou na qai lade yani ka otioti ni noda wasewase ni veitalanoa ni oti na cegu oqo. Levu ni ika e rawa ena gauna i liu, lekaleka wale ga nodra lako, e? Levu na ika, ika lelevu. Ena gauna oqo ni qai sagai na ika sa lako vakayawa sara, balavu na lako. Ia so na ika rawa tamai sa sega ni vaka na levu ni ika dau rawa i liu. Kena ka levu, e? Now the time to teach the fishermen how to fish and how to save the fish for future generation. Na kena gadrevi me maroroi ka me vakayagataki a raga ni cakacaka ko kena vukea kena maroroi tiko a qoli. Me rawa ni ra maroroi tiko kina a qoli, me ra matua, me rawa ni ra vakasucu, me na qai baleti ira a kawa o ira ena muri mai na veisiga na mata. E rawa ni kua ni yali na ika oqo vei ira na veitabatamata tolu, va na itabatamata e muri. Makubuqu, o iratou na luvena, tarava era itabatamata e muri. Me kua ni yali vei ira na ika oqo. One of my dream was to ensure that I bring those glory days back. The days that we were abundant in resource, there were a lot of fish there. Ni bula vinaka tale mai ena katolu ni wasewase ni noda veitalanoa ena bogi nikua ena qoli vakamatau. Vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni ratou solia na nodratou gauna o ratou na nodatou vulagi ena bogi nikua, meda mai veitalanoataka na kena maroroi se na bolebole ni kena maroroi tiko e dua na sasalu eda dau taleitaka wasoma, sa i koya na qali. Kila ni loma ni rua na wasewase tou veitalanoa kina na bogi nikua, sa ka levu na ka rawa ni da vulica, ka rawa ni da tatalivi kina na bogi nikua ena vuku ni veika kece na veivakararamataki eratou sa veitalanoa tiko na marama. O ratou veitalanoa tiko ena bogi nikua. Vei keda na tiko mai vanua, au kila na kena qolivi na qari e sa dau nodra itavi toka na marama. Baleta ni ra sa matai toka na mesamesa ni kena qolivi. Oqo dua na ka e au kila ni vakadrodroi sobu mai vei ira na buda, vei ira na noda nada, era solia sobu mai na kena na itukutuku qo vei keda. Sa qai mai vaqaqataki na itukutuku qo ena veika vou da mai vulica vei ira na noda na soqosoqo e taudaku ni veiqaravi ni matanitu, ko ra veiqaravi tiko ena noda veivanua. Ka da vakavinavinaka kina na bogi nikua ni rawa ni da mai veitalanoa ena tabana oya. Dua na ka au vinakata me tou na veitalanoa kina na kauti ni nodatou wasewase qo, sa i koya na vei ira na noda marama ra dau qoliva wasoma qo. Au kila sa levu na veivakararamataki e yaco tiko vei rau na marama e rua, vei Taru vaka kina vei Ana. Kena drau wasea mada ga vakalevu vei keda na kena dau maroroi na ivoli me rawa ni lako ni vei ira na tiko vakayawa, na kena maroroi ni voli me ra qai lai volitaki vei ira era veivolia ena vuku ni kena se dei tiko ga na quality beka se na ivakarau ni ka e qolivi kei na ka e lai volitaki. Kila ni drau dau tiko sara kina na nodrau vakamacala vei ira na marama ra vakarorogo tiko mai na bogi nikua, vaka kina vei ira ra kauwai sara tiko kina vakalevu. Kerea ni drau vakamacala mada ga na tikina oya. Vei Ana, kevaka ni tekivu mada ga na veitalanoa ni vakanananu ya. Vinaka. O yau tale ga au susu mai na vuvale dau qoli qari. Ena noqu kila ga o yau, na qari ni bera ni lai volitaki, kevaka e mai maroroi tu i vale, ena ubi toka ena dua na isulu suasua. Se ka qai lai vagunuvi tiko na waitui, na vagunuvi vadua se varua na loma ni dua na siga. Me yacova na gauna na qai lai volitaki kina, me rawa ni bula tiko na qari, se me na quality me se tiko ga i cake. Io, e dua na ka au sa vulica rawa o yau, meu qai lai vakamacalataka vei ira na marama, se koya na gauna ko qai qoliva mai kina na qari ni bera ni o lai volitaki, sa na tekivu me lutu na kena quality. na kena ituvaki. Kevaka o qai lai vagunuva tale tiko ena wai, o qari e sa na sega ni kana, e sa na gunuva tiko ena wai. Dina ni sa na tiko ga na kena bibi, io ya sa ta tiko i loma ni qana na wai. Mai na kena kau mai vale me lai volitaki, e na rawa ni, e na i loma ya e sa na lutu kina na kena bibi, sa na vakavuna tale ga me lutu kina na isau ni qari. Sa na qai sega beka na yaga na nomu a lai ogataka na nomu qoli qari, na nomu mai maroroi tu me rua beka se tolu na siga, vata kei na nomu lai volitaka, e sa sega ni veiraurau na isau iko tara vata kei na igu ni qoli iko a vakayacora. Na, okay, vei keda. Io. Matata sara tiko vei keda na veitalanoa ena bogi nikua, vinaka vakalevu Ana, nomuni rawa ni wasea toka na ka ni vulica tiko me baleta se na ka na veivakararamataki e dau vakayacori tiko ena vuku ni kena maroroi tiko na ivoli ena, me yacova ni kena lai volitaki. O kila ni via dredre tiko na sema ni veitalanoa i na Vualiku na bogi nikua, Vukelulu toka ga na nona connection o Taru. Io, na ka au vinakata me tou veitalanoataka na bogi nikua, dua tale na se bera na katolu ni wasewase. Se i koya na ibolebole e tiko ena vuku ni kena na veivakararamataki beka, ni kena maroroi na sasalu oqo. Vei kemudrau na le rua, vei Taru vata kei Ana, au vinakata kevaka sa lade tale mai qo Ana, kerea ni bau vakamacala mada ga o koya na bolebole levu e tiko ena nomudou veiqaravi mai na Vualiku. Kila ni sega wale ga ni Bua, Taru kilai levu na nona veiqaravi tale na yasana o Cakaudrove, vaka kina i Macuata. Kevaka rawa ni talanoataka mada ga vei keda so na bolebole. Ni rogo rawa tiko mai kina. Io, so, io, so na kena mai volitaki ga na sasalu, na sasalu qo na qari. Io, na kena mai volitaki wale ga na bolebole levu ga e tiko vei ira na marama. Na vanua ni qoli. E levu na veivakatoka na nodra sasaga tiko mada ga me ra yaco yani wai, na kena lai sagai me kau mai na qari. Qai levu tale tiko na ka sa vakayacori tiko na noda veibaravi, sa lai vaka. Lai dredre tiko na sema mai na Vualiku ni vukica vuka tiko. Ana, kevaka ni tomana beka na ka sa vakamacala kina ya o Taru, ena vuku ni bolebole levu dau tiko ena nomuni veisemati vata kei ira, na noda itikotiko dau veiqaravi tiko kina na wakasa. Ni rawa ni wasea toka mada vakalevu vei keda na bogi nikua. Vinaka. Dua ga ni bolebole levu au vakila o yau. Me vaka niu gone yalewa, au gone lailai sara ena tabana ni veiqaravi qo. Ena vuqa na gauna ni keitou dau lako ni veiqaravi na veikorokoro, e levu ga na turaga era dau lako mai. Era dau tiko na veivosaki. E sega soti ni ra lako mai kina na o ira na marama, baleta o ira na marama era dau ogaoga toka na veiqaravi valenikuro, me rawa ni ra vakani kina o ira na vakalesilesi kei ira tale ga na turaga era tiko ena veivosaki. E dua na ka keitou sa saga tiko me keitou vakaukauwataka, sa i koya na kena gadrevi me rau veitauri liga o ira na marama kei ira na turaga ena kena veivosakitaki me vakadavori e dua na ituvatuva ni kena vakayagataki vakamatau na nodra iqoliqoli. Baleta eda vakayagataka kece, vakayagataka vata sara ga kei na marama kei ira na turaga. Baleta so na gauna sa dau vakadavori e so na ituvatuva, era sa qai dau vosa mai na marama. Io, ko sara ga na vosa qo e dodonu me na rogoci ni bera ni vakadeitaki na ituvatuva oya. Kevaka e sa tuvana e dua na ituvatuva me baleta na qoli vakamatau ni qari, ena gadrevi sara ga me rogoci na domodra na dauqoli qari, vakabibi sara ga o ira na marama. Sa na kena levu, vinaka. Vinaka, vinaka. O kila sa lade tale beka mo Taru. Taru, vosota, o kila ni malumalumu tiko na sema ni veitalanoa na bogi nikua. Keitou na vinakata sara me keitou rogoca na ka ni vakaraitaka baleta na nomuni dau cakacaka ena yasana e tolu mai na Vualiku. Ena vuku ga ni bolebole levu e tiko. Ni cacavukavuka toka na nomuni ka. Kerea ni taleva tale mada ga vei ira na vakarorogo tiko mai na bogi nikua. Na bolebole levu e dau tiko vei kemuni ena veivakadrodroi ni tukutuku. Vaka kina na kena dau maroroi na noda vakatabuya na kena qolivi na qari lalai. Sa donu. Na dua na bolebole levu ya koya na nodra sega soti ni dau kauwaitaki na marama ki na veitalanoa eso se na veivakatulewa eso. Me bau rogoci na domodra na kena biu na vakatatabu se dua na vanua me vanua maroroi me ra maroroi kina na qara. Sa levu na gauna ni dau caka na bose ka me vakatabui e dua na vanua me vanua ni mamaroroi, sa dau rogoci ga na domodra na turaga. Sa sega kina na domodra na marama. Koya dau lako tiko na veivakauqeti, na veivakararamataki kevaka e rawa wale ga ni ra dau okati na marama ki na mataqali veitalanoa vaka koya me rawa ni ra solia tale ga eso na nodra vakasama vakanananu ki na kena maroroi na iqoliqoli. Baleta era tiki tale ga ni vanua, era tiki ni lotu, era tiki ni vuvale, na veitavi kece era vakaitavitaki ira. O ira na marama era irogo ni vanua, era irogo ni vuvale, era irogo ni lotu, era irogo ni matanitu. Ka sa dodonu me ra okati tale ga na, e dua na bolebole levu era dau sotava tiko na marama. Kei na dua tale ga na bolebole na kena sa nodra saga tiko me ra lai qolivi mai na qara ena vuku ni kena sa toso cake tiko ga mai na iwiliwili ni tamata, tubu cake tiko ga kei na veivakatorocaketaki e lako tiko, sa tara tiko ena veibaravi, e sa vakavuna tiko na kena lailai sobu na qari. Ka sa tu kina na vakanuinui ni rawa ni bau vakadewataki tale ga na nodra kauwai na marama ke rawa ni laurai vakavinaka na veivakatorocaketaki e tara na noda veibaravi. Baleta na veidogo, na veibaravi ga oqo ko ra mai bula voli kina o ira na qari. Ke mani lai vakasucu mai na veicakau se lako tale ni vei na qari me lai qaloqalo voli kina, na gauna ni nona bula kece na lesu tale mai me na mai bula ga ena veidogo na vanua era a bula voli ga kina. Ka levu na gauna eda sa dogo vakaveitalia, vakasausa na kena vakayagataki na veibaravi. Sa levu na iyaya ni qoli eda vakayagataka, sa sega ni vakalawa beka, eda sa vakasausataki na noda iqoliqoli. E dua na bolebole levu era sotava tiko na marama ni sa vakayagataki ga yani vakaveitalia na iyaya ni qoliqoli. Ka sa yaco kina na veivakarusai ena veibaravi, ka lai vakavuna sara na nodra yali ni vakayauyau na qari lelevu, ka ra sa vo koto ga mai o ira na qari lalai, ka na taura tale e vica na yabaki me ra vakatuburi tiko kina me qai yacova na gauna era lai kau mai kina me ra volitaki. Vinaka, vinaka vakalevu na vakamacala ya. Taru, au kila ni matata sara tiko vei keda na vakarorogo tiko mai na bogi nikua, vei ira na tiko mai vanua, vakauasivi ena vanua ni veiliutaki, na bibi nodra okati tiko o ira na liga ni veirogo na noda vanua ena vakatulewa kei na veika kece me baleta na kena maroroi na noda qoliqoli. Vinaka vakalevu Taru, na nomuni wasea toka na tikina ya. Vei marama mataqali, au kila ni tiko tale ga na bolebole mai na yatawasa balabalavu, na ka da dau vulica na veitalanoa qo, duidui na ka eda na, o ratou na sotava beka mai Vanua Levu, o ratou na sotava beka mai ena vei noda yasana vakaturaga e noda vanua Viti. Da via rogoca mada na bolebole e tiko tale ga vei ratou mai Yasawa ena bogi nikua. Marama mataqali. Vinaka vakalevu Mata. Mai na tikina o Nacula, vakatabakidua mada. Dua na bolebole levu a sotavi tiko ena dua na gauna balavu. Au vakavinavinaka kina na tikina kauta cake tiko mai na marama tau o Taru, e tarai au sara vakalevu na nona vakamacala tiko me baleta na nodra dau rogoci tu ga e levu na gauna na domodra na turaga baleta na decision making ena noda veikorokoro. Na gauna au mai cabeta kina na itutu qo, dua na ka au a qai saga, au kerea kina na vakavinavinaka kina vei Shani Maali na Fiji Women's Crisis Centre na nona vakadonuya me lako mai dua na timi me caka awareness na male advocacy ni elimination of violence against women. Na tikina bibi au a vinakata me mai tara na vanua na kena dau wasei na itavi, na decision making, na bose vakoro, na bose vanua. Kevaka e dau soli vei na gauna vei keda na marama me da dau tiki tu ni kena dau vakatulewataki vakamatau e dua na ituvatuva e vakarau biu ena dua na loma ni vanua se dua na loma ni tikina. Au vakavinavinaka na ituvatuva levu qo a mai qaravi, levu sara na veivakararamataki, levu sara na tukuni yalo a sa mai yaco kina, ra vakadinadinataka na turaga ni levu na ka e dau yaco tu, o ira ga era sa kaya tu ni ra lewa, o ira ga me ra vakatulewa ena itosotoso ni dua na vanua. Ka au vakadinadinataka sara na tikina e tukuna tiko mo Taru ni levu na gauna e qai dau lai yaco na leqa mai muri baleta ni da sega ni vakaitavi vakalewe ni vanua ena kena lewai vakamatau e dua na ituvatuva. Na kena mai vakadavori na neitou Fisheries Management Plan kei na neitou Mangroves Management Plan. Na ka au sa qai saga me vica na marama, vica na youth, vica na turaga ni koro, community leaders, mai dabe vata kece, caka na consultation me qai vakadavori na ituvatuva levu qo. E tiki sara tiko vakabibi ni tuvatuva levu da dau saga tiko na marama ga me da vakaitavi, baleta ni da ra se cakava mai o ira na noda qase, o ira na noda bu, na lewai vakamatau ni tuvatuva ni dua na vuvale na marama ga, na tina. Au vakavinavinakataka tiko vua na, o yau mada na gauna a biuta mai kina e dua na outline ni nodatou veitalanoa ni ko Alumeci. Au sa qai wilika tiko kina ko na lawa ni 12.5 centimeters. I never knew this, honestly. Au sega ni kila. Au baleta ga niu a nanuma tu ga de na volitaki qari sa koya ga ya, kau mai, kau i na hotel. Na lawa tikina lalai ya, au sa vakavinavinaka kina vei WCS nikua niu mai vakararamataki mada ga o yau vakai au, a community leader. E? And e dua na bolebole levu vei au. Tekivu qo lako yani, au sa na saga meu sa na vunautaka vakamalua tiko ina loma ni tikina, na veituraga ni koro, na liuliu ni veivuvale, ni tiko dina e dua na tiki ni vakatatabu ina qari e dodonu me keimami muria. And I call on the government, Ministry of Fisheries, o ratou na neitou valenivolavola ni yasana, neitou conservation officers, conservation officers ni 14 na yasana na noda Viti lomani, me vata kei ira na veituraga ni vanua, na turaga ni koro, mata ni tikina, o koya ga e kila ni tiko vei koya na knowledge ni cakacaka levu qo, o kerea me da veiwaseitaka. E bibi tiko na gauna qo, de lakolako ena yaco mai dua na gauna, ke da sega ni qaqarauni na gauna qo, ena yaco mai dua na gauna ena mai yali na ka qo. Da sa na qai vakasa, isa, keu a cakava beka dua na ka na gauna ya. Au vakavinavinaka tiko kina na nodatou veitalanoa nikua. Levu sara na ka au mai vulica vei kemudrau na marama tau, vei Ana vata kei Taru. E bolei au sara kina vakalevu ni na tikina o Nacula vata kei na Yasawa taucoko. Na gauna qo e gadreva sara tu mada ga na awareness me baleta na ituvatuva levu qo, na susugi ni qari, na lifespan mada ga. O yau sa lai rogoca tiko na veitalanoa nikua, sa lako sara tiko noqu vakasama na tikina o Nacula. Na qai oti ga na dola na borders qo, matai ga ni bose ni tikina, me sa na tabu mada na qolivi ni qari ena rua na yabaki, given the lifespan ko a vakaraitaka tiko na nodatou professional o Ana mai na WCS. Io, na oti na rua na yabaki ya, tou sa na qai raica na implementation ni kena na plan taki na ituvatuva, na kena tikina bibi sara, na kena na monitor-taki na ka ena mai biu, e. Me na kena laurai tiko me vakavotukana na ka eda adopt-taka mai na veivanua tale eso. Au vakavinavinaka vakalevu vei kemudrau marama tau na siga nikua, na veitalanoa sa mai yaco tiko me baleta na qari. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu, marama mataqali, kila na taleitaki na veitalanoa na bogi nikua, ni rau tiko e dua, e rau buta vinaka sara na kena mesamesa ni kena qaravi na sasalu e rua, na sasalu oqo na qari, ka mai tomana tale tiko na veitalanoa o marama mataqali, levu na ka mai vulici, levu na ka da dau vakawalitaka tu, ia, ni rawa ni mai dabe vata ena vatavata vaqo, sa ka levu na vakavinavinaka ni rawa ni da mai veiwasei, da rawa ni vuli. Vei keda na sema tiko mai na bogi nikua, au kila ni da rawa ni vuli keda tale ga mai kina, e. Vica na taro, vica na ka biuta cake tiko mai marama mataqali, rawa ni da umana vata tiko ga na bula ni kauwai. Vei rau na nodatou vulagi mai na Vualiku, vei Ana vaka kina vei Taro, sa ka levu na vakavinavinaka. Au na solia na gauna oqo vei Alumeci, au kila me semata tale tiko, vakadeitaki tale tiko ga na bula ni qoli vakamatau o cakava tiko oqo na Sea Change Pacific, ena kena vakadrodroi tiko na itukutuku. Au kila vei iratou na veimarama mataqali e tiko na lavelave, rawa ni na wasei yani vei kemuni ena vuku ni veivakararamataki ni vuli eratou dau cakava na WCSA, vaka kina vei iratou na FLMMA, dua na tiki ni veiqaravi tale ga ni Sea Change Pacific, sa i koya na vulau e vakasucuma tale ga na vakanananu ni qoli vakamatau nona dau veivakarautaki ena lavelave, ena veika e rawa ni da vulica me baleta na kena maroroi na noda iyaubula. Au na solia na gauna qo vei Meci, Meci, ke rawa ni dua na nomu itavi vei keda. Oti au na qai solia tale na gauna vei rau Ana vata kei Taru. E dua beka na ka rau vinakata me rau na wasea vei keda se bera ni qai mai tini na noda veitalanoa ena bogi nikua. Meci. Kemudou na veinau vei kemuni nikua. Vei kemudou na marama dou gole mai, dou mai vei. Sa totoka na nomudou vakamacala, ka ni sa da na vuli. Vakananumi ga, dua na noda sucu mai na iTaukei, eda kalougata ni tiko na noda iqoliqoli, e tiko na noda qele. Qai sucu mai dua na gone kawa iTaukei, eda kila vinaka, sa tiko nomu qele, tiko nomu. E tiko tale ga na noda iqoliqoli. Ia, noda maroroya na iqoliqoli, koya eda sucu vata kaya mai qo, koya eda taukena keda, sa dodonu vei keda. Kila ni qo e sega ni baleti tiko ga na luveda, era na makubuda, kei ira na noda. Kila campaign qo na 4FJ Fish Smart, se na qoli vakamatau. E dua vei ira na ka keitou cakava tiko na gauna qo, mo pledge. O pledge ni na sega ni voliva, se o volia, se o volitaka na ika, se sasalu beka, me se na qari, o koya se bera ni yacova na gauna me matua kina. Se say no to undersized fish or to undersized qari ena gauna qo. Baleta me rawa ni levu tu ga na keda na veisiga ni mataka. Me vaka sa kaya oti na gauna tekivu kina, na noda vagataka na veiyaragi, da vagataka vakamatau na veiyaragi ni qoliqoli. Kevaka da kila ni na sega ni vinaka kina na noda iqoliqoli kei na keda na veisiga ni mataka ena vakaleqai kina, na gauna qo sa dodonu vei keda meda vavarau, meda, kevaka o sa kila tiko, wasea vei ira era sega ni kila. Wasea vei ira sara mada ga tiko sara na noda matavuvale, vei ira na luveda, vei ira na noda lewe ni vale, na lewe ni noda koro, se na itikotiko, kevaka da tiko i tauni, vei ira na wekada. Meda wasea yani vei ira na itukutuku. Ya ga ena qai rawa kina ni ra kila. Na itukutuku levu sa tiko vei iko, keitou dau tukuna, spread the word. Tukuna yani, vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu Meci. Dua na ka ni veivakaraitaka se bera tou na sa na tini na noda veitalanoa ena bogi nikua. Vinaka, au via vakaraitaka ga e dua na ka, au sa sotava mai vakawasoma. Vei ira na qase era dau, dua na qase a tukuna vei au, e. O cei iko mo tukuna vei au ni au se dodonu meu qoliva qo, au se dodonu meu kania qo. Au via vakaraitaka ga ke o iko nanumi ira na nomu kawa ena veisiga ni mataka. Au kerea mo qoliva vakamatau, vakayagataka vakamatau na iyau e se tiko rawa vei keda ena gauna qo. Baleta eda sega ni kila na veiveisau ni gauna vata kei na qo ena tiko se sega ena gauna mai muri. Vinaka. Vinaka. Vinaka sara vakalevu Ana na ka vakaraitaka ena bogi nikua, au kila dina sara tiko. Da dau raica tale ga na veitalanoa ena volamata, so na gauna, so na tautau ni vosa ena vuku ni veitalanoa. Au raica tiko na veitalanoa na vuku ni kena maroroi na kawakawa, na donu, na tabu. Levu era duidui na ka ra na vakanananutaka. Io, kila ni dua na ka e vakaraitaka o Ana vei keda na bogi nikua. So na gauna da dau sega ni nanumi ira na muri tiko mai. Na veitalanoa oqo e yavutaki tiko ga na vakanananu ni maroroi na noda iyaubula baleti ira na muri tiko mai. Levu na gauna sa da nanumi keda ga, da sega ni nanumi ira tale na luveda, ira na makubuda, sa da raica ga na leqa da sotava tiko, da sa kocova ga, da vakaravuta kece na ka solia mai vei keda na Kalou. Kila na semati tale ga na ka tiko na Meci, kila na noda yalayala, na noda sucu mai tiko na noda qoliqoli, tiko na noda iyau e vanua. Koya na sega ni toso. O keda ga e sa tekivu tubu cake tiko ga na wiliwili ni tamata. Io na levu ni vanua e yalataki vei keda, koya na sega ni toso. Sa tiko vei keda na bogi nikua, na nuinui ni da na raica sara vakayalomatua na vakanananu ni veitalanoa eda sa mai veitalanoa kina bogi nikua. Kila sa lutu tale yani na wekada o Taro ena bogi nikua, ka sa kila na sega tale beka ni qai yaco mai, io sa ka levu na vakavinavinaka ena vuku ni veitalanoa, ni vatavata ni veitalanoa ni qalo vakamatau, au toso tale na vakavinavinaka vei iratou na noda vulagi ena bogi nikua, vei marama mataqali Lavinia Naivalu, vinaka vakalevu nomuni solia nomuni gauna, nomuni dina ena veika kece ni mai ceuraka ena veitalanoa oqo, ka kina vei Ana, sa ka levu na vakavinavinaka ni rawa ni sa mai veitalanoa vakavinaka kina waca sa ni rawa ni solia tiko mai na galala, solia tiko na galala me mai wasei na veika kece e drau sa wasea rawa ena bogi nikua. Au sa vakavinavinaka tale tiko ga vei mataqali, vei marama tau Taru, veiqaravi sara tiko mai na vualiku, sema tiko mai na koro vakaturaga o Bua. Ena yasana vakaturaga o Bua ena bogi nikua, ena vuku ni nona solia na nona gauna me veitalanoa vata kei keda. Sa koya na noda veitalanoa na bogi nikua. Au kila vei keda na vakatudaliga tiko mai, da sa na rawa ni so na ka ena vakavure vakasama sara tiko vakalevu vei keda ena vuku ni veika kece me veitalanoataki. Sa ka levu na vakavinavinaka vei, vaka kina vei tale na vakavinavinaka vei na veitokoni ni LMMA, na Locally Managed Marine Area Network, na nodratou veitokoni na bogi nikua, na Fiji Locally Managed Marine Area Network tale ga se FLMMA, ena nodratou duavata ena vatavata ni veitalanoa oqo na Pacific Community, se na SPC, duavata kina kei na European Union kei na matanitu o Sweden, ena veitokoni ni Pacific European Union Marine Partnership Program kei na Oceans Five Vibrant Oceans Initiatives, ena nodratou veitokoni ena bogi nikua. Sa i koya na noda veitalanoa, me yacova tale na gauna da na veitarogi domo tale kina ena macawa ka tu mai. Ni tei moce mada.